Nunatsinni pissaanermik atornerluisoqartarnera ajornartorsiuteruissuusoq misissuinerup nutaapta kutippaa oqaaseq pissaanermik atornerluineq inuit paasilluarsinaaneruaat maanilu nunami pissaanermik atornerluisoqarlunilu peqqusarlulluni iluanarniartoqartarneqarpaat sisamangornermi TV-kut nutaarsiassiinerput aallartipparput isiginnaarluarisi pissaanermik atornerluineq peqquserlullunilu iluanaarniartarneq nunatsinni atugaasoruissuusut Transparency International Greenland innuttaasunik apersuineranit erserpoq ilangutassiami apersorneqartup nipaqanginnera ajuusaarutigaarput Transparency International Greenland Star. Pissaanermik atornerluisoqartarnera nunatsinni ajornartorsiuteruissuusoq akissuteqartut ortornuusassitrissiusunit affaalsinnerlugit taama isumaqartut misissuinerup takutippaa oqaaseq pissaanermik atornerluineq inuit paasilluarsinaaneruaat maanilu nunami pissaanermik atornerluisoqarlunilu peqqusarlulluni iluanarniartoqartarneqarpaat marunnaatilimmik atorfilinnut soorlusuliffeqarfinni aqutsisunut eqqartuussisunut politiikeqinut atorfilittaannullu tatiginninnerpillugu apersoorneqarpuut suliat amerlasuut kommuninit aalingiffigineqartarput innuttaasullu illumi sanilerisartik salliutinneqartoq masiisimagunik isumaqalertarput illortaariinneqat pissutaasoq tamannalu ilaquttamik salliutittinermik taasarparput apersoorneqartut 63% politiikeqinut tatiginnipput 25% annikitsumik tatiginnillutik imaluunni tatiginninngilluinnarlutik kommunimi pissutsit Bodil Karlshøj Poulsinnip assersuutigaai aqutsisoq pissaaneqarpoq tamannalu sulisunut atoqatiginnikkut atoruniuk imaluunniit nuluatigut patikkuniuk pissaanermik atornerluineruvoq Er der noget, der er blevet værre? atoqatiginnerpissaanermik atornerluinertut misigisarneraat aamma innuttaasunut apeqqutigineqarpooq aperineqartut 68% tiisa apeqqut naaggaarpaat 13% tiisatu misigisarnerarlugu akuligitsumilluunniit misigisarnerarpaat innuttaasut inatsimmik ilisimasaqanginneqat ilimagaarput eqqungitsuliortoqartillugu oqaluttuarerusunneq ajorpaat soqarsitaanissartimmi annilaangassutigisaqamikku pissaanermik atornerluineq akerleralugu pisortat paasitittiniaasariaqartut Bodil Karlshøj Poulsinnip kaammattuutigaa Amerikkamiut uuliasiorfianni Greenland Energymi pisortaq Robert Price ittoqqortormiini innuttaasunik ippassaq ataatimiisittivoq tamanna naalakkersuisoqarfimmit arajutsinneqarpoq ittoqqortormiit ungasingisaannit Amazonlaannimi Amerikkamiut uuliasiorfiat Greenland Energy uuliasiornissamut misissuunissaannut inatsisartut 2015 nimi aama 2021 mi akuersissutigaat taamaattorli Greenland Energy misiliutaasumi qilleриnissamut akuersissutiqarfigineqanngitsoq inuusutissarsiornermut aatitassanulluunaalakkersuusoqarfiu pisortaata Jørgen Hammikin Holmip koinneerimut sapaatapakunneratasiuliani paasissutissiissutigaa taakkumisumi misissueqqaanginnartussaapпут innuttaasulluunaalakkersuusoqarfimmit peqalaasoqanginnera ippinnartortusagassiorfimmut qaqilerillutik misissueqqissaartartunut tanuartimut oqaatigaat Greenland Energy innuttaasunut alaatimiisittилернера naalakkersuusoqarfiup ilisimangikkaa aatitassanut naalakkersuusup oqaatigaa naalakkersuusut tassoqutigivaat soorunami innuttaastikillugut ilisimatitsinissartik aamalu piffissama aggersumi taasumup naamassineqarnissaan suliaqarnissartik ippas ataatimiisittineq naalakkersuusoqarfiup namminerisaminik arajuttisimavaa ingerlanniarneqart ingerlateqatigifimmingaanniit taanalu aalaavigalugu soorunami siunissami qanumalinnaanissat annerusut aamalu innuttaasun ataatimiisittinerit uagutsinningaanniit aama aalaavilin paastittiffius ingerlanneqartarnissaa taana аллориарфигисассаллуу сулиариумаарпо
Greenland Energy suliaqarnermini inatsisinik malinnikkuni uniaqutittinerungitsoq Jørgen Hammagen Holm Danwatsimut oqaatigaa. Meeqanik inuusuttunillu angerlarsimaffiup avataanut inisseeriaatini amerlanerusut ilaqutariini paasisartunut inissinnagit ulloq unnuarlu paaqinnitarfinnut akisunerusunut inissineqakkajunnerulersimapput tamanna inatsisartunut ilaasortap Erik Jensinnip paragraf 37 aqutigalugu apeqqutigisaanut akissummi erserpooq ulloq unnuarlu paaqinnitarfinnut naminersortunut inissiinernut aningaasartuutit 43% missaanik qaffariarsimasut naalakkersuisoqarfik allappoq aningaasartuutit amerleriarnerat inissiinerit amerlisimanerannik inisseeriaatinut akisunerusunut nikittoqarsimaneranik sulli tallu pisariaqartitaasa katitigaanерisa aannertusisimanerannik pissuteqartut meeqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Marianne Paviasen Jensen akissummini ilaatigut nassuujaatigaa nunatsinni tuttuunniarnermut akuersissutit 5798 2025 mitunniunneqarsimasunit 44% pisaminnik nalunaaruteqarsimasut piniarnermut naalakkersuisoqarfiup misissuinermini paasivaat akuersissuteqartulli 3255 suli utertittingillat umimmanniarnermut tungatillugu 2025 akuersissutit 1362 tunniunneqartunit 56% pisaminnik nalunaarsuisimapput 600 jullisuli nalunaarsuisimanatik tuttunut umimmannullu 2025 mutungasumik pisanik nalunaaruteqarnissaq juulip inatraaviat ilangullugu periarfissaasoq piniarnermut naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq Nunanit allanit nutaarsiassat maannatakusaqarfigissavagut Inuit sorsunnermit nakuusernermit malersuinermillu qimaasut ukiuniqulini aatsaat ikileriarput naalagaaffiit peqatigi qimaasut pilluit suliniaqatigiffiata UNHCR ukiumortumik nalunaarusiaanni tamannassaqqumiunneqarpooq naaqqimaasut ikileriaraluartut akuersaarneqarsinnaangitsumik suli amerlasooruissuusut UNHCR nalunaarusiaani ullumi saqqummersinneqartumi allaqqavooq Inuit 117,8 millionit nunarsuartamakkerlugu 2025 naanerani qimaasuupput 2024 naajartulerneranut naleqqiullugu 5,4 millionik ikinnerullutik Inuit 14,7 millionit nunagisaminnut imaluunni qimaanginnerminni inuuffigisimasaminnut angerlarsimanerat pissutigalugu qimmaasut ikileriarsimasut nalunaarusiami nassuyaatigineqarpooq angerlartut amerlanerpaartaat nunanit arfinernit qimaasuupput tassaasut Afghanistan, DR Kongo, Sudan, Syrien, Ukraine aamma Myanmar John Healey tuluit nunaanni illersornissamut ministeritut tunuarpooq tuluit nunaata illersornissaanut naalagaaffi pisariaqartitaanik naammaginartumik aningaasaliisoqarsimanginnera pillugu tunuarluni nalunaaruteqarpooq Ministeriunermullu Keir Starmerimut allakkat ammasut inoqatinut attaveqaqatigittarfimmi eksimi saqqummiuppaa Ministeriunermullu ilaatiut ima isornartorsiuivoq naalagaaffimut ulorianartut annertusiartortillugit nunap illersorneqarnissaanut pisariaqartitat illit isumagisinnaangilatit aningaasaqarnermullu ministeriaqarfik isumalluutinik naammattunik illikartittinissamut piumassuseqangilaaq John Healey taamaallappoq Folketingimi ataatimiititalianiittussat ippassarpingasungornermi saqqummiunneqarput kalaallillu Folketingimi ilaasortaatitaat ataatimiititaliani pingaarutilинни inissipput Inuit ataqatiginneersoq
Naja Horna Danielsen kalaallit nunaat pillugu ataatimiititaliami siulittaasungorpoq naleqqameersorlu qarsorhuutam siulittaasup tulliatut inissilluni. Jeg tror, at både Græsok og jeg, som havde qarsorhuutammi siulittaasup tulliattut uangadu kalaallit nunaat pillugu oqaluuserisassanngortitsisarnissarput pikkoriffigisinnaagipput taamatullu kalaallit nunaattalu avataani pisut pillugit pitsaasumik oqallitsitsisinnaanisarput ilimagaara Qarsoq huutarmip oqarnera naapertorlugu kalaallit nunaat pillugu ataatimiititaliami siulittaasuuffik qinigaaffimmi uani avinneqassaaq tassa imaappoq ukiut marluqqaangiuppata ataatimiititaliami tassani qarsup siulittaasungornissaa pilersaarutaavoq qarsoq huutarm issittor pillugu ataatimiigiartartuni siulittaasungorpoq siulittaasutullu pingaarnertut suut angorusunnerai aperaara uannut ilisimasa paasisat minnerungitsumilli siulittaasuuffittu pisinnaatitaaffit taakkua kalaallunaata sinniisoqarfianingaanniik tassaimaappo inatsisartuinik taakkua aamma minnerungitsumik pulajartorfissaali aqqutissiunnissaq oanartuminunat sinningaanniik nipitungaatsiarpoq ataatimorusami piumasaqaati tassnunannu allanu tungasumik siammasinnerusumik iliusaqarnissaq nunanut allanut politikkimut tungatillugu kalaallit peqataatineqartarnissaat inuit ataqatigit qulakkierniarpaat. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi fra Grønlands side nunanut allanut politikkimut tungatillugu kalaallit nunaattatungaanniit saqqummertarnissaq isummertarsinnaanissarlu ersersitarnissaa pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga naadagaafimmit allaanerusumik ilaanikut isiginnittaaseqartarpugut tamannalu ataatimiititaliani siulittaasuuffigilikkakka atorluit ersersitzerusuppunga Folketingimi ataatimiititaliani inissititernerit Folketingip nittartagaani tassa Folketinget naggat DKmi qimerloorsinnaavatit Folketingimi ataatimiititaliat siornatigut 30 ataatimiititalialli ilai kattunneqarput taamaalillutik ataatimiititaliat 20 ippassarpingasungornermi saqqummiunneqarlutik sumiiffigisanni sila aqaguqanu issanersorpaasisaqarfigerusukkukku tassuugu silassaq Rasmus Mads Olsvigimit saqqummiuneqartussaq isiginnaarsinnaavat uagut aqagunutaarsiasseeqqikkumarpugut unnussiorluarisi